wyjdę, bo mnie przypnie. A nie, teraz się trzeba pobiegać, bo... Kurwa, nie pa... Kurwa, mi to zrobi, nie? Kurwa, nie jest do mnie. Dobra. Kurwa. Ale luźnie. O kurwa, łamał. No to se szedłem, kurwa. Nie no, rozpierdolisz to. Jak ja to wejdę? Czekaj, muszę to wziąć. Kurwa, tam ci już patrzą. Gdzie on? Bo zoom mam za mały, kurwa. To pierdolnij to o tą ścianę. Zobacz typa. Nie, bo się spotanie Kurwa, to mi jest zimno z nogi, a to dopiero jemu. kurwa, no ja czekam.